Naragsak nga oras yu amin ayatin nga kabsat iti Apo. Maragsakan nga ada tayo amin nga agtultuloy nga agadal iti sao ni Apo Dios. Iti daytoy maikapat nga intay adalan ti 10 days of prayer and fasting. Sapay kuma nga babaen iti parabor ni Apo Dios. Ada kay amin asi sa salunat ken siraragsak nga agtuloy ang makipagnaken kuana. Ti daytoy nga rod nga gundaway kayat kuman nga saludsuden kada kayo. Napadasan nyo kadin. Idi na minsan, tisimurot ka niya po Diyos. Ngam nabannog kayo. Kayat na nga sawen. Idi nga simurot kay kengkwana, ket nagsanod kayo. Dajay ti kayat kong asawan, iti dajay sawa na bannog. Ket nukasta tinagbali na kapadasan nyo, saan kayo ngagmaymaysa. Taado, tikasta, amapaspasamak. So, kitaan tayo, dahito'y kapadasan, ngayon tayo adalan iti dahito'y nga oras. May sa kapadasan, tikabsat tayo, anarigta idi damo. Ngam, idi bumayag. Kimapsot ti pamati na, nagsubli ti dayay dati, akasasaad ti panagbiag na, ket nayawawan. Narod, kunana, muna, kaya't kuman nga awisin kayo, abasaan tayo, tinailanad ijay Lucas Kapitulo 15, versikulo 7, akas tuiti kunana. Kunak kada kayo akas tamet nga addan turagsak sa dilangit, gapu iti maysa managbasol nga agbabawi, ngem kadagiti siyam apulo ket siyam anasingpet, adida masapul ti panagbabawi. Tikabsat tayo nga ni Eddie, idi ubing pay, ninanang na, ken ni tatang na, agnada edda, ijay, bakir. Ngem ti bisyo, uno, aramid dagitoy nga naganak na, ket mangman tinerda, iti dayjay, makun ko na nga pagraragsakan. Kaya't kung asawen, nga daytoy nanang kentatang na, ti pagsapulan da, adda bear house. Dagitoy, agin entertain da kadagiti lalaki kan babae nga mapan ijay nga lugar, tapno iti kastaket, apan da agragragsak. Ni Eddie, pitu pay laeng titawon na idi. Ti agay-aywan kenkwana, saan nga ninanang na kanitatang na. No di ket ti taga-aywan na, isudayjay teatro. Agbuya kadagiti palpalabas, ket isun daytoy ti mangted kenkwana ti ragragsak. Dimmakkel, nga kasta tinagbalin nga kasasaad na. May sangal daw, nga kalpasan ti panagbuya na, nagawid ijay balayda, takayat na nga makita ni nanang kanitatang na. Ngem no dumanon ijay balayda, awan man laeng madanon na nga tao. Isu nga, itugaw na ijay lugan, ijay sangwanan ti balayda, inton may ridep na, kalpasan na, makariing, biru ka na ni nanang kanitatang nangem, awan dalata, tapay. Dagiti naganak na, addada ijay, pagbiru kanda, nga bear house. Isu nga, anya tinapasamak. Na ikabil ijay ulo na, dagiti buy-buyain na, kedimmakkel nga, titartarigagay na, surutek tumot dayta. Ngem, isu na laeng nga, babaen ti parabor ni Apo Dios. Ninanang na, nasarakan na ti pamati. Nabalbaliwan nga, intiramenti ti panagbiag na, taapay, adda dimanon kenkwana nga naimbag nga damag. Kitinawat na dayta naimbag nga damag, pagimbagan na, tadayjay, sinurot na, ket dagiti, agngilngilin ti aldaw a Sabado, ako na tayo, Seventh-day Adventists. Dagiti, sinurot na. Ket idin 14 ti tawenan ni Eddie,
Sinurot namat ni nanang na iti pamati. Iti talo nga tawen, apan ang surot na kaninanang na, inadal namat ti fundamental beliefs. Ngem, saan na nga naawatan? Adaan muna, ngem saan na nga maammo, dahil jay sursurutin na. So nga, edi 17 ang titawon na ni Eddie, nagsubli, ijay dati nga klase ti panagbiag. Dagiti nabuybuya na ijay sinyan, dagiti makitkita na nga aramiden dagiti tattao, isuday tati inararamid. Idin nga sa nga pulkat siyam titawon ni Eddie, adda dajay makun ko na nga drafting in the military. Naala nga nagbalin ang military ni Eddie. Kahit idi nga kasjay tinapasamak, kunan dajay pastor da, tadi damot inikat ginagan na, di damot dinis fellowship, ag-rebaptize ka kunada. So nag-rebaptize ni Eddie, napintas dahi ta pasamak, kunana, tapos iti kastakot umay kanyak ti panagbalbaliw. Kahit inadal naman manan maminsan pa dajay 28 fundamental beliefs. Adda ti pan nakaamuna, kadagiti doktrina, ngem saan na nga mo nga pulos dajay, patpatsin na nga Jesus. Pinadpadas na nga sinurot dagiti pagalagadan, iti bukod na nga bilig ken pan nakabalin. Ngamin yan aya, ta na upapay. Tapay, saan na ngamin nga maammo, dayjay Dios nga sursurutin na. Isu nga, kalpasan na daytoy, ni nanang na, ken ni kabsat na, nagkararagda, nakijoin da iti prayer meeting. Tapay ngamin, adda ngamin met kastoy nga mararamid. Kaya nakijoin da dagitoy, ket ti focus ti attention da, mapanda ijay prayer meeting, ta idaw-dawatan da ni Eddie. Masapul ko mga agbalbaliw, agsublimanan, iti dajay dati akasasad na mamati. Kini Eddie, habang agtartrabaho ijay military, nabaliwan di pa nagbiag na. Apay, napukaw ni Darling na. Napukaw na ti trabaho na naikat, apay, aginumot kada nagduduma. Inikat na di trabaho na. Ket may isang rabi, nagawi di jay balayda, akas talao na itiladingit na, apo kuna na, no, agpaypayso ka, apay akas to'y tinapasama kanya. Agpayso ka di nga, adda ka nga Diyos. Ket ada nangeg nga akas labasit atimet, nga kuna na, Eddie anak, siyak, agpaypaysuak, ket ay ayatin ka. Nagsangit ni Eddie, kuna na, apo kuna na, no, agpayso ka, di la mabalin nga rod, nga balbaliwam daytoy kasasaad ti panagbiag ko. Mauma akon ti kastoy a klase ti panagbiag. Kasjay ti kunana. Isu nga tinapasamak gapu iti daytoy imay tinaisang sangayan apan nakabalbaliw gapu iti dayjay panangikarkararag da ken ni Eddie. Maragsakan dagiti naganak kenkwana iti may apan nagbalbaliw daytoy ay ayaten da nga pasot ti familia. Isu nga gapu iti dayta ni Eddie, sinukimat na ti Biblia, kayat ka nga maamuan, as ibibiyag a Diyos kunana. Tapno iti kasta, mabalin kumot ngay parangarang ti ayat mo, kadagiti sabsabali. Makauma ti kastoy a klase ti panagbiag kunana. Amuyo kakabsat, ada dagiti kasta amamati. Kadagiti at tiyempo, amuda, dagiti papatsyen, ngem di damamo, dayjay masapol ko mga patsyen. Sino ti kang runaan na patsyen tayo? Niya po Isus, niya po Diyos. Dahil ti kang runaan ko mga maadda iti panunot ken puso ti may nga tao. Ngem ti nakalaladingit a pasamak. So dayjay adu dagiti agkunkuna nga sumursurot da iti pagayatan niya po Diyos ngem sanda ngam ammo dayjay Dios nga talaga pagsirsirbiyan da. Akas ken ni Eddie. Ket idin nga kasjay ti napasamak ngem may ti panakbalbaliw ti panagbiag ni Eddie gapu iti dayjay kapadasan na nga kasla danangeg na abasit atimet. Ijay saludsod na, Diyos nga ayat unay agpayso ka di nga adda ka. Ket dagiti timek kunana, Eddie agpayso nga adda ket ay ayatin ka anak. Isu nga imay tinaisang sangayan na panakabalbaliw iti panagbiag ni Eddie. Ket babae ni ti parabor niya po Diyos napanmet nakisursuroten inaramid na meten dagiti rumbeng nga ramiden. Numan pa'y napukaw na dayjay trabaho na, numan pa'y napukaw na dayjay darling na, nga madadda nga nagragsak ti panagbiag na tapay, adda nga namam muna dayjay
mangited kinkwana ti pudno nga ragsak ni Apo Jesus dayta. Isu nga no kayat tayo ayayaten nga kabsat, a masarakan ti pudno a ragsak ni Jesus ti masapul akamangan tayo. Niya di nga rod iti dayay na ilubungan a panagbiag na kas kunana dayay teksto nga binasa tayo tay kas tuyman ti kunana ulitek. Unak kada kayo akas tamet nga addanto ragsak sa dilangit gapo iti maysa a managbasol nga agbabawi ngem dagiti siya mapulo ket siya anasingpet adida masapul ti agbabawi. Kakabsat, tulungan tayo kuma dagiti bagbagi tayo. Kumamang tayo kuma ken ni Apo Dios ti amin at tiempo tapno iti kasta isu ti may daydayaw ket iti kasta agbalin tayo man nga ehemplo babaen ti parabor na ket maited tayo met ti damag iti ni lubo kadagiti adda ditoy lubong ket malawaganda. Babaan iti daytoy, tulungan na tayo nga rungkuman ni Apo Dios asumurot iti pagayatan na agkararag tayo. Nendaklan nga Dios agyaman kami nga babaan iti parabor ken asiyo. Diyo ipalubos nga da kami ket mayaw awan. Pangaasiyo man o Dios. Nga babaan ti Espiritu Santo itudyo kada kami ti agtultuloy apan nakabalin nga agbalaygi kadagiti so amin apan nubok ti kabusor nga ipaay na. Ket babaan iti parabor nga itudyo kada kami agbalaygi kami, babaan iti tulong ken ti paraboryo. Idalan nyo nga rod dagiti amin nakakabsat, tulungan da kami amin nga agmatalek ang mga ramid iti pagayatan nyo. Tadag ito'y parabor ti dinawat mi, itinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen.